ukukhonza kwethu ke akufunekanga ukwazi ukhonza uThixo uphinde ukhonze ihlabathi, ngoba if ukhonza zona zoyi-2 ukhona lo uzomdelela. Mhlawumbe uzothanda into zehlabathi kunoThixo, uphinde uthanda uThixo kunento zehlabathi. Kufuneka indlela yakho ibe yi-1, singabi yi-2 ujonge ngapha uphinde ujonge ngapha. Kufuneka uhambe straight uba uthanda uThixo, ukhonza uThixo yena yedwa, ungakhonzi nehlabathi, usiyeke zehlabathi izinto. Ngoba usixelele phaa encwadini yakhe kuYohane wokuqala, lana chapter 3 verse 15, uthi phaa kuthi musani ukulithanda ihlabathi nento zalo. Ukuba ukani uthe walithanda ihlabathi nezinto zalo, uthando lukaThixo alukho kuye. Haleluya. So ke thina ke kufuneka sithande uThixo yena yedwa, sithande nento zakhe, singaxhomekeki apha phandle ebantwini. Into engiyithandayo xa usinzi kufuneka uhambe yonke indawo, andithi mhlawumbi phaa kulamzi nakukho ipati kwaye kwenziwa loo nto, kufuneka wena ungayi phaa ngoba yinto yehlabathi leyo. Wena zihlalele endlini, uyakwazi uzithandazela, uyakwazi uzifundela ilizwi, uba unanto yokwenza uyakwazi uzimamelela umculo. Akufunekanga uyotsho phaa phandle. Haleluya. Praise the Lord. Iphinde ukukhonza kwethu akuphelelanga apha enkonzweni qha. Uyakwazi nokhonza apha phandle. Umzekelo mhlawumbi uyakwazi ushumayeza abantu apha phandle. Laa mntu uzozwa achukumiseke ke ngoku ngenxa yelizwi lakho. So watsho aze enkonzweni ukushumayela funeka aziphelele apha qha. Haleluya. Funeka sihambe ngoba ndithanda elinye ilizwi phaa lithi uthi uThixo hambani niyokuzenza abafundi zonke iintlanga. So akufunekanga siphelele apha qha. Shumayela kufuneka sihambe yonke indawo, sihambe sishumayeza abantu, sithetha ngento kaThixo. Uziyeke zona ezehlabathi izinto. Funeka sihlale sixelele abantu ukuthi uThixo uyaphila. Khona nyhani. Haleluya. Praise the Lord. Hallelujah. So ke ndithi usukela namhlanje ke mzalwane wami, cela sihlaleni kuThixo, singasuki, singayi ngapha nangapha. My God. Haleluya. Amen. Ngoba uzohamba kakuhle indlela yakho, uba uzohoya abantu into zehlabathi, uphinde uhoye kaThixo, uzobhideka apha endleleni. Jesus. Nokuhamba indlela enye. Kusukela namhlanje ke bazalwane bami, cela sihambeni phambili, sikhonzele uThixo yena yedwa, singazikhonzi ezinye izinto. Umzekelo umuntu osinze kwafuneka uhambe indawo, mhlawumbi umzekelo into lezinto amagqirha, ntoni, yonke le nto akufuneka uhambe zona ngoba ukhona umncedi wakho, umncedi wakho nguThixo. So ezinye izinto ke akufunekanga kuzo. So amagqomu akufunekanga kuyo. Jesus. Nekuthandaze kuThixo wakho. Yena uyakwazi ukunceda ngoba kohlulwa nto. Uthi phaa kwibhayibhile yakhe encwadini yena ungu-Alpha u-Omega, sisiqalo sisiphelo. So uThixo akaxakwa nto, yonke into iyenzeka kuye. Haleluya. Usazi singekakhali kuye ukuthi wena ufuna ntoni, ngoba wakwazi usesesuswini kumamakho ukuthi wena uzoba njani, uzoba yintoni. Uyayazi nento elapha entliziyweni yakho uba ufuna ntoni wena kuye. Unjalo. Haleluya. Nami andizothetha amazwi amakhulu. Uya